وفي الحديث الصحيح, сахьихь долчу хьадисехь ду, خمس بخمس, пхи хӀуманна дуьхьал пхи хӀума хир долуш ду аьлла. Цо билгалдина и тӀехь, нахана хир долуш пхи хӀума ду, بخمس, цара пхи хӀума леладар бахьана долуш, оцунна дуьхьал. ТӀаккха пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дагардина уьш: ما نقض العهد قوم, наха бина барт, дина договор, делла дош уьш талхор дац, إلا سلط الله عليهم عدوهم, церан мостагӀа АллахӀа царна тӀетесна, царел и толийна, бусалбанех кара гӀуллакх дӀа а даьккхина, церан гӀуллакх керстанех кара делла а бен, керстанаха царна тӀехь управлени еш а бен, и хӀума дийр дац бусалба наха. ما نقض العهد قوم. Ӏахд аьлча юккъе договор а доьду, бина барт а боьду, делла дош а доьду, тӀелаьцна хӀума а доьду, догӀу иза юккъе. Уьш шадерриге наха лар а ца деш, кӀезиг хӀума а хеташ, лелийчи, АллахӀ церан мостагӀа царал толор ву, оцу бусалбанех карахь хӀумма а хир дац, царна тӀехь куьйгалла деш берш церан мостагӀий хир бу. Цхьаъ и ду. ШолгӀа: وما حكموا بغير ما أنزل الله, АллахӀа ца доссийначуьнца хьукманаш деш хир бац и бусалба нах. إلا, и бахьана долуш, إلا فشا فيهم الفقر, къелла совъер ю царна юкъахь. Яьржар ю. Шиъ-кхоъ къетаг а хилла, биснарш аьтту болуш хир бац, къелла яьржар ю царна юкъахь, совъер ю. И бахьана цуьнан. Цара АллахӀа ца доссийначуьнца хьукам дарра, АллахӀа ца доссийнарг царна мегаш хиларра, царна башхалла хеташ ца хилар Дала доссийнарг а, Дала ца доссийнарг а. И мегар дара муьлхха хилчий а, вайна юкъахь цхьа муьлхха хилла, цхьа закон хилчхьана бохуш, и бусалба нах белахь, иза АллахӀа ца доссийначунна реза хилар ду, цуьнца хьукам дар ду. إلا فشا فيهم الفقر, царна юкъахь къелла яьржина, сов яьлла бен хир бац уьш. ШолгӀа и ду. КхоалгӀа: وما ظهرت فيهم الفاحشة، أي الزنا. Оцу бусалба нахана юкъахь зина даьржар дац, гучу а дер дац, эвхьаза а дер дац, إلا فشا فيهم الموت, валар царна юкъахь сов долуш бен. Бусалба нахана юкъахь зина, эвхьаза далахь, цаьрга шайн зударий ца совцалахь, шайн йоӀарий, мехкарий ца совцалахь, шайн йижарий ца совцалахь, уьш шаьш совцуш бацахь, нахе саца муха эр ду, ша соцуш ца хилча, ша и деш хилча, зударша и дан ца мегаш, божарша и дан мегаш меттиг яц цхьанхьа а. Цундела божарий совца беза, зударий совца беза. Боьрша стаг ша шен дегӀ сацо деза, шен куьйга кӀел болу зударий совцо беза. И зина бусалба нахана юкъахь гучудер дац, إلا فشا فيهم الموت, царна юкъахь валар даьржинчу алсам долуш бен. ТӀаккха вайна тахана тидо я тергам лаца вайна юкъахь, бусалба нахана юкъахь долуш ду и. Кегий нах леш бу, баккхийнаш леш бу, цомгуш верг ле, могуш верг ле. А вай Далла гергахь нийсаделла ду, дац, вай Делан новкъа доьлхуш ду, дац, вай Делах кхоьруш ду, дац, вай Дала бохург лардеш ду, дац, иза вайна ваьшна а хаьа, цхьаммо ца дийцчи а. ХӀора стагана а, зудчунна а хаьа, ша мила ву, ша хӀун лелош ву, ша Далла юххехь ву я генахь ву, ша муьтӀахь ву я вац. ТӀаккха доьалгӀа: ولا طففوا الكيل إلا منعوا النبات. Юстар эцар догӀу иза юккъе. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, юстар бен ца аьлла, юстар нийса ца лелош. Шайна юстучу хенахь нийса юста лууш, сов яккха лууш, нахана юстучу хенахь эшо лууш, эша а деш, и хӀума а лелор дац бусалба наха, إلا منعوا النبات, лаьттах йолуш йолу хӀума, стом белахь а, юа хӀума елахь а, ан-набат боху, орамат боху ду, вай маттахь орамат. Орамат лаьттах хьала мел йолуш йолу хӀума олу, хӀуманах олу, хӀуттал йолуш хилийла, я хӀуттал йоцуш хилийла, дитт хилийла, я хьаьжкӀа хилийла, я кӀа хилийла, башхалла яц. Нахана кхача хуьлуш йолу, пайда хуьлуш йолу хӀума, и сацор ю церан боху, Дала сацош ю и. وأخذوا بالسنين من القحط. Хала шераш догӀур ду царна, хало йогӀур ю царна, йокъа а хӀуттур ю царна. Оцу йокъаллица, догӀа ца дарца Дала Ӏазапе лоцур бу уьш, наказать бийр бу уьш боху маьӀна ду أخذوا бохучун. أخذوا بالسنين من القحط, хала хан йогӀур ю царна, лаьттах хьала хӀума йолуш ца хилча. Адамна зе хуьлу, хьайбанашна, массо а са долчу хӀуманна зе хуьлу. Адамо миччахьа долий цхьанхьа кату, хьайбанна и дан хӀума дац, и дан йиш яц, хьайбанаш гӀелло, цара шура а ца ло, уьш ле, иза нахана боккха бохам бу. И хӀума хир ду царна, и терза цара нийса ца леладахь. И терза аьлла, я юстар аьлла, сацо йиш йолуш дац и дош, пайхамар дош, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча Къуръанна, пайхамар хьадисса, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цхьана бахьанийн хьокъехь Дала и доссийнехь, хьадис цо аьллехь а, иза шегахь Ӏумум, юкъара ду и, массанхьа догӀуш ду иза. И санна долу хӀума, цунах тера долу хӀума юкъа озадо цо. Цундела вайгара харцо мел ю, вай нехан хьакъ дууш мел ду, вай нахана зулам деш мел ду, нах вай белхош мел бу, уьш вайна реза боцуш, хьаала а ца баьхьаш, даг чохь и сеца а деш мел бу, Дала вай халонгара дӀадохур дац. Лаьттах йолуш йолчу хӀуманах хадор ду вай Дала, цунах беркат а хир дац вайна, и хьал йолу бахьана хир дац вайна. ДогӀа диллина а, лаьттахь тӀуно хилла а. ТӀаккха тӀаьхьарниг пайхамар пхоьалгӀа аьлларг, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀума аша дита, цунна дуьхьал хир ду шуна цхьа хӀума аьлла. «ولا منعوا الزكاة», бусалба нах закат ца луш, и закат духу а тоьхна, къечу нахана, догӀучу нахана, байшна, бисина гӀертачу зударшна, хала бохкучу нахана закат ца луш нах совцур бац, «إلا حبس عنهم القتر», Дала царна догӀуш долу догӀа доуьйтур дац, и сацор ду церан, аьлла. Оцуьнан вай ойла йичи, вайгахь уьш дерриге а долуш ду, цундела вай мел паргӀатонехь ду, вайгахь мел аьтто бу, вай дегнаш мел паргӀат ду, вайна ваьшна хууш ду цхьаммо ца дийцчи а. Уьш ву и санна долу кхидолу хӀуманаш вай нисдичи, вайна хаа а ца хууш, Дала вайна паргӀато а йийр ю, вай маьрша а догӀур ду, вай паргӀат а хир ду. Вайна сингаттам а хир бац, вайна юкъахь бохамаш а хир бац, белхарш а хир дац, зуламаш а хир дац, вовшийн вежарий а хилла, вовшех къа а хеташ, гӀо оьцучун куьг кховдош, гӀоналлий. Вовшийн вай орцах а довлуш, вежарий а хилла дӀахӀуьттур ду вай. Пайхамар, цуьнан асхьабаш, Ӏалайхиссалату вассалам, царна АллахӀ реза а хилийла, ма-баххара, уьш бехаш ма-хиллара, цара хӀокху дуьнен тӀехь иштта хан ма-яккхара, дика хан йоккхуш, Далла дуьхьал гӀур ду вай, Далла дуьхьал дахчи, юьхь кӀай хир ду вай, юьхь хьаьжий хир дац вай, Дала ялсамане а дохуьйтур ду вай, Ӏазап а лур дац Дала вайна, вай муьтӀахь хиларе терра Дала къематдийнан халонаш а гойтур яц вайна. Дала царах дойла вай. Бусалба вежарий, бусалба йижарий, вай ойла ян езаш гӀуллакх ду шуна. ТӀаккха вай Ӏеха а делла вешан могушаллех а, вай тахана караеана йолу хьарам, хьанал а ца хьехош, вай катоьхна, нах белха а беш, оцу хӀуманах вай даха а хевшина, цунах вай дозаллаш а деш, вай хьуьнарца, вай гӀоранца и хилла моьттуш, Дела вицвина, вайгахь долу тахана хьал, иза вай реза хила дезаш хьал дац, вай Ӏехадала дезаш хьал дац. Вай ойла ян езаш, вай нисдала дезаш, вай хийцадала дезаш хьал ду иза. Вай хийцаделча, Дала вайна дуьхьало йийр яц, ма хийцало эр дац. Далла даим лууш ду вай дикачу агӀор хийцадалар. Вай хийцаделча бен Дала вайн нуьцкъаш хуьйцур дац. Вайна лаьрг, вайна луург, вай хаьржинарг, вайна дан лууш дерг вай Дала дан Ӏад дуьтуш ду, хӀунда аьлча хӀара дуьне Дала паргӀато елла меттиг ю, диканна а, стаг диканиг деш хилча, цо вониг деш даьлла вочунна а Дала сецош бац и нах. Нисваллахь, ма нисло ца боху Дала, иза оцунна новкъарло а ца йо Дала гӀо дар бен. Вониг деш велахь, оцунна а реза вац Дела. И вониг да паргӀато елла цунна, ша цуьнан бекхам оьцур болу дела, лур болу дела, тӀаккха оцу стеган ваха меттиг а йоцу дела, шен карий а ваьлла. ХӀара дуьне дикачунна ял луш, вочунна цунна догӀу, цунна богӀуш болу бекхам бен меттиг яц хӀара. Кхел ян меттиг яц хӀара дуьне. Кхел ян меттиг эхарт ду. Вай деллачул тӀаьхьа Дала гӀовттийча. ТӀаккха оцунах, оцу паргӀатонах вай Ӏехадала мегар дац, Далла вай лелош дерг хууш дац ала йиш яц вай. И хета мегар дац. Дала вайна вай лелош дерг, вай лелош йолу харцо, ас харцо лелош яц, суна Ӏазап а ца ло, со лела а вуьту, суна могушалла а ло, эш оьшург ю сан, аьлла, оцунах Ӏехавала мегар дац. Дала цхьана гунах гур а боьхна, цхьана гурана тӀедуьгуш хила тарло вай. Истидраж олу цунах. Заманивать деш хир ду вай Дала.